Oma haikeno haina hai Gujarat Haste o sini Tripurajwk Rok Police Rok Bai Romwi Twlang Jak tamoni bagui saboni bagui oma haike Police Rok Bai romjangne nanangkha sini Tripurajwk Rok Gujarat Haste o amo saboni bagui tamoni bagui oma hai ongui tongkha sabono sanai sabono hunjinai sini Tripurajwk Rok oma haikeno Gujarat Haste o blaikeno lasimi sinja sini Tripura sarokni bagui omobo sini traditional dress riganai kanborok riganai bai mokhang hukulubjak blaikeno lasimi sinjangkha sini Tripura sarokni bagui sini Tripura Haste o tongnai rokni bagui blaikeno tam sasinai sini Tripurajwk Rok omaikeno Manjak Kha spam center o Police Rok Bai Manjak Kha spam center ni Romwi Twlang Police Rok Bai bus gari o dawai bus kuplongkhe Twlang Gujarat Haste ni police station o omangkha sini Tripurajwk Rok ni dehro virus se habjak wngma klaisiro virus haise wngma klaisiro borok ni abo Tripura Haste o tongibo kubuni bo songbai tongnani chanani hayakaba kaijak lainani oma haikeno Patra Haste o phaibo oma haike buni bo songbai buni borok bai kaijak laimani nalaimani tai tonglaimani nugui tongo tai sini rok khobor bo sogoi tongo amti ko rongno asuk sajangnani kokya tebo tini ama hai mangbli rongno national news rogo oma haike kajak nugui bokha tongmalniya angbo tini oma hai news rongno ani YouTube family members rongno phunungnani bagui tai joto loko rongno phunungnani bagui angbo tini tui maphaikha oma hai mangblai rongno oma haikeno choyakari naitongdi Tripura News Hyderabad channel no takfuno subscribe khairi je hongke subscribe khairedi o channel ni bisingtui rok oma hai video rok nugui manai oma hai related video rok upload khlaijago।